ikaze bakunzi ba BBC gahuza miryango. Izi ni ingingo z'amakuru yo kuri uyu munsi wa kabiri tariki 21 z'ukwa mbere mu bihumbi 2024 na 2025 murantonga. Leta zunze ubumwe za Amerika zatangaje ko zitegura kwikura mu ishiramwe mpuzamakungu MS rijejwe amagara y'abantu ku isi. Abagwanyi b'umugwi M23 ugwanira mu buseruko bwa Kongo bemeje ko bafashe igisagara ca Minova kiri ku birometero hafi 40 igisagara ca Goma. Yego twawugezemo byabaye ngombwa ko tugeramo umunsi mu gitondo cya none. Shiramwe mpuzamakungu riharanira agateka kazina muntu Amnesty International ryasohoye itangazo risaba umugwi M23 n'ingabo za leta guhagarika gukoresha ibigwanisho biturika mu turere tubamwo abantu benshi. Tubafitiye n'igikino cy'urunana. Aya makuru hagarariwe na Jacques Nitegeka. Makuru yacu tuyahere muri Amerika. Ishiramwe mpuzamakungu gitahamagara y'abantu ku isi OMS rivuga ko ryababajwe n'itangazo rivuga ko leta zunze ubumwe za Amerika zitegura kwikura muri iryo shirahamwe kandi ko gizigiye ko ico gihugu kwisubirako kuri iyo ngingo. Iryo tangazo riri muri zimwe mu ngingo nyinshi Donald Trump yafashe amaze kurahirira amabanga yo kuba umukuru w'igihugu. Iyo ngingo ishobora kugira ingaruka zikomeye kuri Afrika kuko umunyamakuru Barbara Plett Asha abitubwira mu nkuru mushikirizwa na Yvette Kabatesi. Ishami rya Loni ryita ku buzima OMS ritangaza ko ryagize uruhare runini mu kurinda ubuzima n'umutekano w'abatuye isi. Hamwe muri aho ni muri Afrika. Kimwe cya kabiri cy'ibihugu byo kuri uyu mugabane gicungira ku mfashanyo ituruka hanze ku kigero cya 20% byayo bikoresha mu rwego rw'ubuzima. Naho leta zunze ubumwe za Amerika nizo ziza ku mwanya wa mbere mu baterankunga. Impuguke zemeza ko kuva muri uwo muryango kwazo byahungabanya gahunda zigenewe ubutabazi bushingiye ku buzima ndetse n'iz'ibyorezo nka sida ikunze kugaragara muri Afrika yo munsi y'ubutayu bwa Sahara. Ikinyamakuru cyo muri Uganda cyo cyavuze ko kwikura muri iryo shami kwa leta zunze ubumwe za Amerika byagira ingaruka zikomeye ku mugabane wose. Umukuru w'igihugu ca Mexique Claudia Sheinbaum yasezeranye ko azogwanira ubusugire bw'igihugu umunsi umwe inyuma yaho Donald Trump amenyesheje ko abimukira bari ku mupaka wa Amerika na Mexique ko ari mu bihe bidasanzwe, akabita ko ari migwi igurisha ibiyayuramutwe n'imigwi iterabwoba. Claudia Sheinbaum yavuze ko yiteguye gukorana na Amerika ku bibazo by'umutekano, ariko kandi ko azokwibanda kugusubiza abimukira batarabanya Mexique mu bihugu vyabo. Yavuze ko iyo ngingo yo guhagarika abimukira isa niyo Trump yakoze mu kiringo ca mbere akiri ku butegetsi. Abagwanyi b'umugwi wa M23 bagwanira mu seruko bwa Republika ya Demokarasi ya Kongo bafashe ikindi gisagara mu gihe babandanya kugwana mu mpande zitandukanye. Ifatwa rya Minova rituma abagwanyi ba M23 baba bari hafi y'ibirometero 40 uvuye mu gisagara gikomeye ca Goma hafi y'umupaka w'u Rwanda. Bivuga ko haba abantu bari hagati miliyoni 1 na 2. Amakabi y'abateshejwe izabo yaragwiriye muri ico gisagara mu gihe abantu baharugwa mu bihumbi amajana bahunze intambara yo gucungira ibisagara n'uducimbiri. Mugenzi wacu Jacques Nitegeka yavuganye n'umuvugizi wa M23 Oscar Barinda atangura yemeza ko ni Minova yafashwe. Yego twawugezemo byabaye ngombwa ko tugeramo umunsi mu gitondo cya none. Gahunda mufite ni yihe ko muri mu kugenda musatira nako mwageze muri Kivu y'Amajyepfo muvuye muri Kivu ya ruguru? Ni yihe gahunda mufite? Gahunda yacu nta yindi ni ibiganiro, niyo gusaba ibiganiro kuri leta yacu mu gihe rero ikomeza gutoteza abaturage kandi ikinangira kuri ibyo biganiro by'amahoro. Urumva abaturage tugomba kubatabara. Hari amakuru atangazwa na ONU na radio ya ONU Okapi avuga ko hari abayibwiye ko mumaze gufata ngaho za Minova hari ibikorwa byo kwihorera byabaye ndetse ko hari n'abantu baba bishwe mu bitranya n'abarwanyi baba Zalendo. Ibyo niko bimeze?
aya ni ukubeshya muzi neza niba mwarebye n'amashusho muzi neza ukuntu abaturage batwakiriye batubwira karibu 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 ni ukuvuga mu kinyarwanda ni ukuvuga mbese ikaze aba bantu bavuga bari mu mirongo bishwe ntabwo byabaye barabeshya uyu mujyi wo muri teritwari ya Masisi witwa Bweramana nawo ngo mwawufashe n'uduce dukurikirana ni hafi cyane nuko mutahazi ni ibirometero 3 rero ntabwo wabugaruye umutekano aho ngaho uruhande ngo hirya hakomeze kuba ayo mabandi. Hari amakuru nayo navuga ko hari ibisasu byumvikanye ahagana Mugunga mu burengerazuba bwa Goma. Yaba ari mwebwe mushaka gufata uwo mujyi? Reka nkubwiye ko abo bantu bahabwa ibikoresho bya gisirikare batazi kubikoresha. Rero baramubwiye batirasa imbere ahubwo karasa inyuma. Akica abagenzi babo, akica abasivile babigeze kwica abana murabizi n'imiryango idafite ibogamiye yarabitangaje bati mukure ibikoresho bya gisirikare hagati y'impunzi inkambi z'impunzi. Muzi rero bari abantu ntabwo bazi gukoresha ibyo bikoresho nibo bazana izo mpanuka zose. Mumaze gufata Minova iri ku birometero ngira hafi 40 uvuye Goma, ngira ngo umujyi umungubu usigaye uhagaze hagati yanyu na Goma n'umujyi wa Sake. Uwo nawo mufite gahunda yo kufata wo kugenzura? Igisubizo cyanjye ni cya kindi nibemere ibiganiro tujye mu biganiro intwaro tuzishyire hasi twese twicare nk'abakongomani dukirize umwami. Ubwo hakurikiraho iki muri ibyo bitero byanyu? Nta bitero twe turatabara gufata imijyi ubwo tukareba no ku baturage nibemere ibiganiro twicare ku meza tuganire dushakisha amahoro y'abakongomani bose. Ko leta ya Kongo ibyo biganiro yabihakanye? Ngo wanze kumva ntiyanze kubona bazabishaka bategebonye ariko twebwe turi tayari turabikeneye. Hari itangazo rya leta ya Kongo riva mu gisirikare rivuga ko FARDC ivuga ko ibandanya urugamba n'abagiteye bafashwe mu mugongo n'igihugu cy'u Rwanda kandi ko imigwano ibera mu manuko bw'akarere ka Rubero mu misozi ya Sake na Nyiragongo aho kibandanya gusubiza inyuma abateye. FARDC bandanye vuga kandi ko ahubwo umwasi yuguruye iyindi zira Bweramana muri Kivu ya ruguru na Minova muri Kivu yo mu manuko kihamagarira abanyagihugu kutagira ubwoba no kutumviriza amakuru arimwo ibihuha. Iryo nitangazo ryavuye mu gisirikare ca leta ya Kongo. Tubandanye amakuru mu karere nyene. Ishirahamwe mpuzamakungu riharanira agateka kazina muntu Amnesty International yasohoye itangazo risaba abitwaje ibigwanisho bashigikiwe n'u Rwanda muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'ingabo za leta guhagarika gukoresha ibigwano biturika mu turere tubamwo abantu benshi. Iryo tangazo rivuga ko mu gice ca mbere c'umwaka uheze bene ivyo bigwanisho vyahitanye abantu barenga 100 mu banyagihugu basanzwe b'abasivile bikomere abandi amajana. Mukanya gaheze navuganye na Christian Rumu wo muri Amnesty International ntangura ndamubaza ubwoko bw'ibigwanisho bavuga ko byihaye inkombi. Ce sont des armes n'ibigwanisho birasakure bigaheza bikagira ingaruka mbi cyane ku turere tubamwo abantu benshi. Hari nka roketi zo mu bwoko bwa 4 za milimetero 120 zikoreshwa muri iyo ntambara. Izo zikaba ari rokete ziraswa n'umuntu ari ku butaka kandi zitagira ubuhinga bwo gutumberezwa. Byabereye mu tuhe turere. Alors donc nous avons documenté twaratohoje mu turere twinshi nko muri Rucuru na Masisi aho intambara zishushe muri iki gihe. Twaratohoje hakoreshejwe bene ibyo bisasu imweso aho mu kwezi kwa mbere hari abantu batari munsi ya 19 bishwe n'abandi benshi bakomeretse harimo nibura abana 15. Aho amatohoza yacu yatweretse ko rokete zatewe kuri iyo nzu imweso zaje ziva ku kirindiro kiri mu minwa ya FARDC. Ariko hari n'akarere ka Nyanzare
ahavuye abantu batari munsi ya 17. Abo bishwe bakaba bari baje bahunga intambara mu tundi turere. Aho Nyanzare rokete yarashwe ikaba yazananye ku kirindiro kiri mu minwe ya M23. Ufise ibihe vyemezo ko yaba igisirikare canke M23 batigira barasa ku basivile nk'uko babivuga? Oui, donc pendant la période de janvier à kiringo cyo kuva mu kwezi kwa mbere gushika mu kwezi kw'indwi twakoze ko amatohoza twatoye ko hishwe abantu batari munsi y'ijana. Ico ni gitigiri rero cyaho twashoboye kumenya dukoresheje amasoko batandukanye yo kwa muganga n'amashirahamwe y'abagira neza muri ako karere. Bisigura ko igitigiri gishobora kuba ari kinini cyane kurusha abo ijana twamenye kuri ico kiringo twakoze ko amatohoza. Twashatse kumenya ico umugwi M23 uvuga kuri ico cegeranyo, batubwira ko bakiriko baritunganya kugira bagire ico bashikiriza kuri ivyo birego vya Amnesty International. Turacanagerageza kurondera leta ya Congo. Ni saa 10:41 muri studio za BBC London, saa 12:41 mu Rwanda no mu Burundi. Amakuru yacarabandanya inyuma y'akaruhuko gato. Abajejwe umutekano muri Israel batanguje ico umushikiranganje wa mbere Benjamin Netanyahu isi gikorwa cyo kurandura iterabwoba mu karere ka Cisjordania kabamwe abanyapalestina kigaruriwe na Israel. Bivugwa ko abajejwe umutekano benshi binjiye mu gisagara ca Jenin citezwe gutanguriramo ingwano. Indongo zishizwe amagara y'abantu muri Palestina zivuga ko abantu n'imiburiburi indwi bishwe na 35 bakomeretse. Jenin harigeze kuba ugwasiro rw'ingwano zabaye igihe kirekire hagati y'abajejwe umutekano w'ubutegetsi bwa Palestina ku ruhande rumwe n'umugwi Hamas ushigikiwe na Iran hamwe n'abagwanyi b'umuhari wa Islamic Jihad bagwanya uburongozi bwa Palestina bugenzura ako karere. Injyane zo muri Cisjordania zabaye nyinshi cyane mu gihe c'intambara zibera muri Gaza. Umukuru w'igisirikare ca Israel General Major Herzi Halevi yatangaje ko atanze imihoho mu mabanga yiwe kubera igitero cakozwe n'umugwi Hamas kwigenekerezo ry'indwi mu kwezi kw'icumi. Yavuze ko yemanga ko ari amakosa yabaye mu bijanye no gucungira umutekano yatumye haba impfu z'abanya-Israel barenga 1,200. Uko gutanga imihoho kuje mu gihe amasezerano yo guhagarika intambara muri Gaza abandanya kubahirizwa ku munsi wayo ugira gatatu. Ishiramwe mpuzamakungu ONU rivuga ko urukurikirane rw'imiduga irimwo imfashanyo ija muri ako karere itatewe n'abasahuzi kuko ivyarimwo bitari bigifise agaciro nk'ako vyari bifise kera igihe vyari bikenye ku migwi y'abagizi ba nabi. Umucano ukomeye wadutse muri Turkiya mu hoteli ya Kiringenzi zija gukina umukino wo gusereka ku rubura muri Turkiya wica abantu barenga 60. Umuriro warandagase mu nyubako zikozwe mu biti yitwa Grand Kartal Ibolu, imwe mu mahoteli azwi cyane muri ico gisagara. Ingenzi zirenga 200 zari muri iyo nyubako y'amagorofa 12. Ingenzi zatekewe n'ubwoba bwagirizwa gusimba mu madirisha ngo zihunge uwo muriro. We n'umwanya wo gukurikirana ikintu cy'urunana. Umuryango wa Nyiswangayikishijwe n'ubuzima bwe nyuma y'ibyamubayeho. Hagati aho Sori nanare akanyamuneza ni kose. N'urunana. ariko reya wagiye ureka kwigira nyoni nyinshi koko. Ndigira nyoni nyinshi gute se Sori? Ubwo se ushaka kuvuga ko utazi ibyarumara nk'uko byarangiye koko? Sori, wirirwe niba udashaka kubimbwira simbura abo mbyumvana ku ishuri kandi niyo ntanabyumva birorere. Ubundi hari icyo bimariye usibye kumbyimbiliza umutima gusa. Ariko reya tuvugishije ukuri koko urashaka kumbwira ko ibyabaye ejo kuri Anyensi nta ruhare wabigizemo? Ngaho se zime neza. Yarwariye igicuri mu kidara asaba ko baraho yikubita hasi furo riraza we. Ayiwe
ikidari se yakigezemo byagenze bite se ubwo kukinisha amatsiko kuko sori wambwiye yewe urashaka kumbwira ko kugeza aka kanya kuko utaramenya ko ibirori bya rumani nk'ibyapfuye ku munota wa nyuma ngo naso iki ariko reya nziza imana senga imwe nsenga 10 sori ongera umbwire ejo ntabwo Chris yasabye rumari ayiwe yewe uretse no gusaba nta n'uwahakandagiye wiki uretse na Chris nta n'uwo mu muryango we wahageze yewe rwose nabonye bibaye mpita numva ko ari we wamugiriye y'umuteza abakurambere wapipe ejo niriwe mbunga nka roho mbi nikundishwa ku nshuti zanjye sura abashaka n'abatashaka kugira ngo nibura ngaruke nimugoroba ibyo birori byarangiye byarapfuye rero abantu bireba binywera ibiyoga bigeze nijoro barataha ese we none se byagenze bite kugira ngo Chris amukatire ku munota wa nyuma shareya urabizi ko nzi kuyatara ariko ayaye yose naperereje ngo numve ko namenye ikibyihishe inyuma wapi niko se basha karame nta masaha ageze ntakeye cyane papa usari saga yebwe ba ni saa 3 mama yego ko mana yanjye ibintu by'ubuntu biragapfa zakazarangwa zari zizimengura rwose usho nubwo biriya birori byapfuye ariko abantu binywereye inzoga pe zakazo zari zihari mbega arangwita ngo aritegura nubwo yiteguriye ubusa wokanya ariko ziko namuye byeri kugira ngo niba atari n'eshanu ahubwo ngewe rero izo nazinyweye tukihagera mu masaha 8 nari maze kunywa 7 nyuma yaho sinongeye kubara onwe amacupa y'inzoga urenza zirenga ahubwo gusa hari iz'ubuntu ze nari kuzirebera izuba ariko mu ishuri batwigisha ko inzoga nyinshi atari nziza ku mubiri w'umuntu mama yakora bene bushombe muzi kwigira intiti n'intyoza uwo mwarimu wabigishije ibyo se nuko nyine yari yazibuze oya kanywa ibyo abantu bakubwira rwose nibyo kugera kwibuza inzoga nyinshi ngo nuko wazibona ibintu rwose ntabwo ari byiza ubuze naziherukaga ryari bankoreho induru bajye mu mirimo twavuye kwahira ubwatsi bw'ihene n'amazi twayavoma none ko zibe bashahuba cyangwa ntabwo murakora isuku mu kiraro cyazo nike rero igezweho gukora isuku wangurije ko nzakwishyura ivene nasize ku nzara nimara kuvaho koko muranyumvira uyu mukobwa musaza wawe yicwe n'imirimo wenyine uraritse intoki ngo wasize za maverini ubusize inzara zimeze gutya nizo najyana mu mahurunguru n'amaganga y'ihene mama ahubwo ndazikubita nukomeza kuzindarika imbere maze na nyensi aranyensi ubwo yabuvuyemo none ni wowe ukiri muri ayo siki wahaye ndashaka njyanira ku muriro iyi telefone bambwiye ko iyo uguze batiri nshyashya uba ugomba kwishyiramo umuriro bikabanza kuzura neza mbere yo kuyikoresha iriya ishaje se wayinyiheriye papa kuko ushaka batiri cyane ushaka kuzikoresha ikibuga mfite n'urugi rwa telefone ndashaka kuzagenda nterateranya uduce kugeza n'uruje telefone nzima ariko se shaka ubwo bushakashatsi bwawe wizeye ko uzagwira koko mwana we umwana se aramutse atunuriye urebye yaraye neza n'ubu urabona ko nta kibazo afite nta muriro yigeze agira nijoro oya ntawo kandi yanonkaga neza rwose mu kanya ndamutekera igikoma imana ishimwe rwose uko yongeye kumera neza mu kanya umubyutse yongera agende amenyere nta kibazo rwose urebye yakize pe erega buriya kwa muganga nabo ntibagusezerera babona umwana akirembye gusonori karame wibuke inama batugire zo kwitwararika isuku abaganga batubwiye ko nta kindi umwana wacu azira uretse umwanda none se ugiye kuvuga ko ndi umunyamwanda kareme aha simye uvuze ariko nyine umwana wacu ni icyo azira kandi si ubwa mbere batubwira ko nitutita ku isuku y'ibyo duha umwana wacu azahora arwaragurika ariko ubwo kuki utabonaho ikibazo kiri ukaza kugishakira aho kitari kareme aho kiri se niye ngo tugikemure umwana wacu asigaye agenda kandi akenshi akunda kujya kwa mukecuru akirwayo umukecuru akamugaburira
none se ukavuga ko mama ari we umuha ibiryo birimo umwanda nori. none se wowe ukuzi mukecuru buriya muri bya bihe bitanu by'ingenzi byo gukaraba intoki ni ibihe yakubahiriza? none se yarya cyangwa akagaburira umwana adakarabye? aha niba yarya akarabye cyangwa akagaburira umwana akarabye se buriya yakwibuka gukaraba intoki agiye gutegura amafunguro kareme? aho kuri mama biragoye. avuye kuri tuwarete cyangwa amaze gukuraho umwanda w'umwana buriya arabyibuka agakaraba intoki? simbihamye ko yaba akaraba. nuko rero ejo umwana yarwara aho kureba aho bituruka ukaza kubwira ngo nurinde ngo ugende njye ngira umwanda. ibyo se nabikora wiki nori? ubu se nabuze umwana kujya gusura nyirakuru? uzabwire mama wawe kujya yirinda umwanda urumva igihe cyose ari kumwe n'umwana umwibutse ibihe bitanu by'ingenzi byo gukaraba intoki. nawe uzabimwibwirire si wa kenshi muba muri kumwe ra? ererererere urumva rero natinyuka nkagenda nkabwira amabukwe ngo ugira umwanda cyangwa urashaka ko ahita yongera akanyanga kandi nta n'iminsi iciyemo tuvuganye neza kareme? ese ko mbona unyuka inabi nakugeze ntibudesiya kukubaza uko ibirori byagenze ni ikibazo? umutsi nabi ntesera ndagututse. ibaze nawe ndakubaza uko ibirori byagenze ngo ni neza nakubaza ntimwaratwitse ngo mutwike iki cyangwa ntabwo ushaka ko menya uko ibirori by'inshuti yawe byagenze? nta mwanya afite wo kubigusubiriramo reya nawe ni inshuti yawe iyo ushaka kumenya uko ibirori bye byagenze wari kubijyamo kuko wari watumiwe. kandi nkubwira ko nari nasuye inshuti yanjye yari irwaye. none se ikindi ushaka ni iki? gusura iyo nshuti nabyo byari ngombwa. byibuze se wanyeretse n'udufoto mwifotoje nkareba uko ibirori byari bimeze. reya findi rutwa na sararoga urabyumva? ndabizi ko kuba ubukwe bwa nyesi bwarapfuye byagushimishije. jya kwishima hirya rero nushaka wisengerere ariko ntuze kumvugaho ubusa. ko birakariyemo se kandi nashakaga kumenya uko ibirori by'umuvandimwe byagenze we. anyesi ni umuvandimwe wawe? nta nubwo muri inshuti uri umugome uri indyarya mbi wamwihishemo igihe kinini ariko ubu yarakumenye. nako si we wenyine natwe twese twarakumenye. noneho mwarampagurukiye ndebye nawe mwarangirira nabi. ntawe uzakugirira nabi ariko nta n'uzakwizera. warigaragaje uwo uri we. uri reya w'umunyeshyari kandi wikunda. jyewe ungiriye neza twajya duhuzwa n'akazi gusa ibindi by'ubuzima busanzwe ukamenya ibyawe nanjye nkamenya ibyanjye. noneho ubwo mbaye igicibwa i Nyarurembo rero. ariko se nyogoko nawe inshuti magara yarangwida koko ntacyo yakubwiye? akimbwira se twari twanahura kuva ubukwe bwapfa. cyakora ibyago bigwira abantu koko mana yanjye we. gupfusha ubukwe ku munota wa nyuma. buriya se ni ku munota wa nyuma kareme ko twavuga ko bwari bwanabaye rwose? gusa amakuru ahari ni uko hari umuntu ubyihishe inyuma. akaba ari wabujije se umuryango wo kwa titireri kuza gusabara? oya bivuga ko uwo muntu ngo yabagiriyeyo akabateza abazimu bakaba aribo bica ubukwe. yego rata nanjye nibazaga ikintu cyatumye ubukwe bupfa ari nkaho bwabaye kikanyubira. nuko byagenze rwose kandi ababikurikira neza bavuga ko byakozwe na mwene Tadeyi. reka da Budesiyana se? Budesiyana kandi ariwe wari kwambarira umugeni ngo nuriya mukuru we Sorina. ariko rata koko byanashoboka kuko Sorina ni umuntu ugira ijinyori akumva yaba umukire kurusha abantu bose. buriya rero kubona nyese yaragiye kurongorwa nk'umukire nk'uriya bishobora kumubabaza. ntuzi ko we n'umugabo we baherutse no kuroga inka za muturanyi wabo Ruremesha se? ibyo bintu mwabiretse koko mama ko nta gihamya mubifitiye. Ruremesha ubwe si warimo kwisabira abantu imbabazi mu kabari avuga ko inka ye yishwe n'amashashi koko? ntandura ivugira ubusa ku musozi kareme. kuki se bavuze Sorina ntibavuge murumuna we cyangwa ngo bagire undi bakeka bagakekaho? si nk'ibyo byose se nori burya nibakubwira ngo kanakararoga niyo baba bamubeshyera jya umugendera kure. oya rwose ibyo ntabwo bishyigikiye mama. nimushake ariko ibindi tuganira bitari ukubeshyera abantu amarozi. hakana rero nakubwira iki? nahakane. reka nihere umwana wanjye utuneke muzaniye ndabona yatangiye gutora ka mitende. oya nyogoko oya rwose wiha umwana imineke utabanje kumukarabya intoki. umuneke se uramugira ute? akiririre rata mwana we
urekenya ko umunenganeza utabona ko ushonje. Oya mama, oya rwose. Ibyo nori nakubwira nibyo. Reba rwose umuneke nuronze umwana ubuhaye ntakarabije intoki urumva nawe ubwawe ntiwanakarabye. Ubwo se urumva ko kutagiye kumugaburira umwanda mama? Mwakweruye se mukavuga ko mudashaka ko muroga ko n'ubundi atari ubwa mbere munyita umurozi karebe. Nukuri rwose ntabwo tukwisa umurozi nyogoko, ariko nyine kugira isuku ni ngombwa igihe ugiye kugaburira umwana kugira ngo nyine tumurinde kurwaragurika indwara ziterwa n'umwanda. Ngaha ni musigare mwita ku mwana wanyu atazongera kurwara kubera nyirabazungu reka. None se ubwo ko kwisa ugenda mama? Uhise ugenda kuko tubwiye ko atari byiza kugaburira umwana utabanje gukaraba intoki koko. Ese mwanditse Shyaka kwibaza ari ibyanjye igihe uzi uko nzabyitwaramo. Kukureka twakurekanye cyane ko nta nicyo dufite tugufasha, ariko nitwareka ngo ukomeze kwicisha inzara tureba. Ubundi se kurya bimariye iki? Hameze ko ibyabaye kwicisha inzara byo kuko birakumarira ikinye. Koze ahubwo se ko Chris atigeze akubwira ngo birarangiye nk'ubu igitangaza kibaye akakubwira ati dusobukura ubukwe bwacu wabigenza ute kandi waramaze kwicisha inzara? Yegora Shyaka nawe musaza wanjye. Amara ubwo se urumva haba iki gituma yisubiraho kuko ibyo yambwiye mbizi. None se yigeze akubwira ngo ndakwanze ibyawe nanjye birarangiye? Ntukigire umwana nkaho utazi umuntu Shyaka. None se kugira ngo wemere ko yanyanze nuko ambwira ngo kuva warabyaye genda ndakubenze. Shyaka mufashe yiyakire mu bundi buryo naho kubenga ko yabenzwe byarangiye. Nanjye simvuga ko atabenzwe, ariko nta n'uwamenya da kuva titere nawe nyine atarashaka ashobora gutekereza nyine akavuga ati se ubundi kubyara n'icyaha ku buryo byanyicira ubukwe. Si icyaha ariko ni icyasha. Uzi kubwira umusore ngo burya mfite umwana ngo nabyaranye n'undi mugabo? Umugore n'ubyarereka. Gusa mwana yanjye byose byatewe na mama wanyibyariye. Umunyarwanda nta kosa na rimwe mubaraho Shyaka. Nanga ko iyo agahinda kamaze kukwegeka ari ngewe ugatura. Wagiye kwivamo ntarakubujije? Iyo mbimenya simba narakumviye n'umunsi n'umwe mama. Chris akimara kunyereka ko ankunda nagombaga guhita mubwira ko mfite umwana akankunda bizi cyangwa se akanyanga hakiri kare. Ubwo se yari kuba gucikira yari kujya gukunda umugore kuko abakobwa babuze. Mama ibintu narabibabujije inshuro nyinshi, byarangiye byo guhora muterana amagambo ngo byatewe na kanaka undi nawe ngo ni kanaka, ntacyo rwose byatumarira. Ibyo dushaka nuko anyesa twemerera akarya akareka kwicisha inzara. Shyaka ibyo biryo ni mubishyiraho mundeke nitekerezeho aho nsonzera ndabirya. Anye umwanya wo kwitekerezaho rwose ntawe ukwima, ariko nawe udusezeranye ko byibuze uraruriye. Ubwo ni numva nshonje ndarya. None se kuva ejo wariye ikinye? Si wanditse ku buryo wavuga ngo ni wumva ushonje ngo urarya. Anyesa ubuzima bugomba gukomeza. Uyu muryango ntiworohewe. Ubu ntakorwa iki ngo Anyesa abashe kwiyakira naho mu kiganiro runana cy'ubutaha. Ikinamico runana mwitegurirwa n'umuryango Urunana Development Communication mukayikurikira kuri radio BBC kuwa 2 no kuwa 4 saa 12:45 z'umugoroba. Ikinamico runana kandi mwayikurikira kuri YouTube. Kuyigeraho andika ijambo Ikinamico runana official maze utange n'ibitekerezo. Uramutse ufite ikibazo cyangwa igitekerezo kandi wifuza kutugezaho watwereza ubutumwa bugufi bwanditse kuri telefone igendanwa 0783 18 10 mushobora kandi kunyuza ubutumwa kuri page yacu ya Facebook. Kwigeraho no kwandika ijambo urunana. Dusubikiye ikiganiro runana cy'uyu munsi naho butaha. Murakoze abo kino cy'urunana makuru yacagarukiye ngaha mwakoze kudutega yombi na gahwana.